Къаркъаразы Кавказда ва Дагъыстанда печат къуралланы милли тилде чыгъаралагъан газетлерини арасында биринчилерден болуп чыкъма башлагъан, къумукъ халкъны милли гьислерин уятып, къумукъну гьалиги бугюнгю яшавун суракълав булан янаша, оьтген девюрлени, тарихини унутма къоймай, газетни бетлеринден бырынгъылыкъдан гелеген ругь, къумукъ гьис сезилеген, ярыкъ гёрсетеген «Ёлдаш» газетни гьар номери уьюгюзге яхшылыкъ деп, гьар ожакъгъа гиреген бир герти, инамлы къурдашы, сырдашы, яшав ёлунда ёлавчу болуп да гелген. Бугюн биз «Ёлдаш» газетни савлай республикабызны тарихин, тархын юрютеген гючлю малумат къурал гьисапда къабул этебиз. «Ёлдаш» газет Дагъыстандагъы республика газетлени инг де алда чыкъгъаны, биринчиси. Бу газетден таба гёрюп этген мере башгъа газетлени де. Сынаву бар газет, бай, тарихи бай газет. Эгер де бу оьзю чыгъагъан йылларда бу газет адамланы билимге уьйретеген газет болгъан, букварь йимик, шолай охума башлагъанлар муну, гьарпларындан гёрюп, суратларындан гёрюп башлагъан. Ну, бара-бара, бара-бара газет оьзюню аты алышынгъан ону: «Мусават», «Заман», «Ёлдаш», «Ленин ёлу», «Узакъ ёллар», гьали 91-нчи йылдан берли «Ёлдаш» деген бугюнгю оьзюню атын юрюте. Айтагъаным шо, адамланы замангъа гёре, атына гёре «Заман» деп айтып, замангъа гёре ишлеген, гьали артдагъы вакътилерде шогъар «Ёлдаш» болуп да тура деп айтмагъа ярай. Бу газетде кёп-кёп тюрлю артда белгили болгъан шаирлер, язывчулар ишлеген мунда, жамият къуллукъчулар ишлеген мунда. Олар барысы да, барысы да муна шундан таба сынав алып гетген деп айтмагъа ярай. Биз гьали къарасакъ, Аткъай Гьажаматов, айтабыз, Дагъыстанны халкъ шаири, Абдулвагьап Сулейманов, Анвар Гьажиев, биз, айтаман, биринчи гелгенлер газетге, сонг белгили болгъанлар. Ондан къайры да кёп-кёп тюрлю-тюрлю наслулар оьтген, барысы да шундан абат алгъан деп айтмагъа ярайгъан кюйде. 1917-нчи йылда болгъан инкъылапны кёмеги булан савлай Россияда ва Дагъыстанда да милли печат къураллары чыкъмагъа башлагъан. Бизин республикада ва бютюн Россияда да 100 йыл оьмюр сюрюп гелеген печат къураллар аздыр. Газетибизни биринчи номери «Заман» деген ат булан орус инкъылапны йылында чыкъма башлай. Темиркъазыкъ Кавказда бизинкинден уллу, эсли, кёп йыллар чыгъарылагъан газет ёкъдур деп эсиме геле, ёкъ да ёкъ гертиден де. 53-нчю йыл газетде ишлейгеним. Мен бу газетни «Мусават» заманындан берлиги бетлерине таржума этип, ажам язывдан газетни бу гьалиги бизин «Ёлдашны» бетлерине чыгъаргъанман. Нечагъын да, нечагъы, 2-3 йылны узагъында юрютгенмен шону. Ондан къайры, газетни «Ёлдаш» болуп, 20-нчы йылдан берли чыкъма башлагъан вакътисиндеги сагьипаларына янгыдан къарап, шу гьалиги бизин тенглешдирип къарамакъ учун дагъы, гьалиги тилибиз, гьалиги янашывубуз нечикдир охувчулар булангъы ишде, о заманда нечик болгъан деген, нечагъы да тенглешдирме онгайлы ерлери де бар. Шону юрютме де юрютгенмен мен. Биринчи газетлерибиз нечик идеялар булан чыкъма башлагъанын эсгерме сюйсек, «Мусаватны» гьалиги къумукъ тилге гёчюрсе англашылар деп эсиме геле. Мусават — тенглик, тенг ихтиярлыкъ демек бола. 1917-нчи йылны апрель айны 15-инде башлап «Мусават» чыкъма башлай. Темирхан-Шурада Магьамматмирза Мавраевни белгили басмаханасында ва ону оьзюню редакторлугъу булан печатдан чыгъарыла болгъан. Ону гьар номерин таш басмагъа арив хаты булан язып онгарагъан гиши тёбенкъазанышлы Гьасан Ибрагьимов. Бугюн де шо оьзюню мердешлерин, оьзюню адатлангъан ёлундан таймай газет. Бугюн де адамлагъа малумат беривде, оьзюн малумат беривде къоллана. Озокъда, артдагъы вакътилерде интернет гелип, башгъа яшавлукъ сетлер гелип, бираз башгъа болду бугъар янашыв, газетге, охувчулагъа. Тек аслу гьалда, мен айтаман, эгер де интернет тайып къалса, халкъны тарихи къайда язылгъан кюйде къалажакъ? Китаплар чыгъаргъан, китапларда, хабар китапларда къалмай. Биргине-бир зат, герти яшавун гёрсетеген халкъны, турушун, билишин гёрсетеген, адатларын сакъланагъан ер шо болажакъ газет. Бугюн Биз ходгъа берсек, бизин архивибизде 100 йыл алда чыкъгъан, 105 йыл алда чыкъгъан газетлерибиз бар. Биз адамланы шо вакъти йылларда яшайгъан вакътисин, бизин видеоларыбызда бир зат да ёкъ эди, газетде сакълангъан о. Шо алда чыкъгъан китапларда сакълангъан. Шону учун да газетни бизин тарихни сакълавгъа бек булай уллу агьамияты бар. «Мусават» деген газет бир йылны узагъында, 1917 йылны апрелинден тутуп, 1918 йылны апрелине ерли чыгъарылып тургъан. 1918 йылны экинчи яртысындан сонг газет чыкъмай токътатыла. Дагъыстанда 1920 йылны март айыны 30-унда Советлени гьакимлиги къурулгъандан берли тюрлю-тюрлю атлар булан бугюнлеге ерли арасы бёлюнмей чыгъып да тура. Шоланы арасындан 1922 йылны сентябрь айыны 2-синде «Ёлдаш» деген ат булан чыкъма башлагъан газетибизни айрыча эсгерме тарыкъ. Шо да оьзюню бютюн яшавун Дагъыстан халкъларыны гележеги учун багъышлагъан янгы къурулгъан Совет Дагъыстанны биринчи ёлбашчысы Жалалитдин Къоркъмасовну редакторлугъуну тюбюнде чыгъарылгъан. Газет «Ёлдаш» деген ат булан чыгъарылмакълыгъыны ону ишчиге, сабанчыгъа дагъы да ювукъ этме учун деген пикру булан байлавлу болгъан. Оьтген йылланы ичинде газет оьзюню охувчулары булан къыйынлы ватандаш давну, Уллу Ватан давну йылларын оьтген, шатлы гюнлерине де табулгъан, бизин республиканы политика, социал-экономика, маданият ва оьзге тармакъларыны оьсювюне болушлукъ этген. Дагъыстан Россияны составында айры республика болуп тувулунувун, Октябрь инкъылапны атындагъы каналны къурулушун, СССР-ни тувулунувун, космосгъа биринчи совет ватандаш Юрий Гагаринни учувун, янгыртып къурувну къыйынлы йылларын ва шолай бизин уьлкебиз башындан гечирген тарихий агьвалатланы, яшав ёлуну ва оьз охувчуларына аян этип юрюген. Муна бугюнде инг де оьр даражада гьар охувчугъа бугюнгю яшавну талапларына жавап береген информация ва башгъа тюрлю малуматланы етишдирме учун, газетни алдына салынгъан масъалаланы яшавгъа чыгъармакъ муратда газетни яратывчулукъ коллективи газетни тыш гёрюнюшюнден башлап, ичинде ерлешдирилеген гьар макъаланы, гьар информацияны, гьар жумланы уьстюнде дегенлей къаныгъывлу кюйде чалыша. Мен мунда айтаман, муна, жума башлана итни гюнден тутуп. Мен буса айтаман, бизин жума башлана жума гюнден тутуп. Неге тюгюл эсе, хамис гюн гече печатлайбыз газетни, жума гюн башлама герекбиз гелеген номерни. Шону учун да айтаман, бизин жумабыз жума гюн башлана деп. Жума гюн мени къырыйыма геле ответсекретарь, жаваплы секретарь геле, бугюнге топлангъан материалланы гёрсете. Къайсын, къайсын бетге салсакъ, о оьзюню ёравларын айта, мен оьзюмюкилерин айтаман. Нечик де шолай гьакълашабыз. Шо гюн газетни астаракъ булан башлайбыз да. Итни гюн эртенлер, гьар итни гюн 9-да бизин планёрка деп айтабыз, жыйыныбыз бола. Шо жыйында арасында редакторланы гьариси бир гёзден гечире газетни. Аслу гьалда кемчиликлерини гьакъында айтабыз биринчи. Сонг къайсы материаллар яхшы язылгъан, къайсы материалланы дагъы да шолай этсек яхшы. Айтагъаным, шо адам айтгъандан къайры да, жаваплы адам шо гюн, шону анализ деп айтабыз, гёзден гечиргенден къайры да, гьариси редактор, бёлюклени редакторлары, заместителим, мисал учун, гьариси оьзлени оюн айта. Мен шоланы барын да язаман, гьар айтгъан кемчиликлени. Хаталар болсун, суратлар болсун, арив къыйышмайгъан кюйде. Бир-бирде ону охуп турагъанда, гиччи бетлерде къарагъанда англанмайгъан затланы газет чыкъгъанда башгъача бола. Экрандан айтабыз, шондан охугъанынг да башгъа, газетни къолунга тутуп охугъанынг да башгъа бола. Шо заманда гёрюнюп къала бир-бир хаталарынг, бир-бир кемчиликлеринг. Шону учун да биз шолай айланып этебиз. Шонда эгер де бир-бир соравлар бар, подворье да, подворье, нечик этейик шону? Шо ерде гьакълашабыз редколлегия булан, нечик абзар ягъа хозяйстволар. Шолай бир сёзлени биз оьзюбюз токъташдырабыз. Шолай айтсакъ, халкъ англажакъ. Бизге халкъ англагъаны герек де, англайгъан кюйде этме герек. Шону учун да шолай масъалалар да бар. Редколлегия аслу гьалда жыйыла шону, шонда шоланы этебиз. Гележек номерлерде не зат болажакъ? Шо жумада анализ этебиз, ким не зат язгъан. Шо менде язылып тура, ким нече кагъыз берген, нече иши юрюлген, неге тюгюл эсе де мунда гьарисини оьзюню айгъа гёрсетилген оьлчев бар. Мен шону шу оьтген жумада нечакъысын этгенине къарайман, башлап шогъар айтаман, неге этмегенине себебин сорайман. И гелеген жумагъа яда шу жумагъа не зат бережекни гьакъында къарайбыз. Эгер де эки бир йимик бериле буса, шону айтабыз, ну, язсын олар ону, баргъан буса, сёйлешген буса. А булайны алгъанда, ону гезикли бир дагъы номерге беребиз, эки бир йимик болмайгъан кюйде. Озокъда да, план ишине этиле, шо плангъа гёре де юрюле. Плангъа гёре бёлюкню редакторлары ерлердеги мухбирлеге тапшурувлар бере. Олар да шолагъа гёре йиберип, нечик шолай газет топлана. Итнигюн тюшден сонг, талат гюн, арбагъ гюн бары да материаллар жыйыла. Биз иш этип, биринчи, экинчи бетни къоюп турабыз, аслу бир зат чыгъып къалса, шону салмагъа. Шо хамис гюн шо биринчи, экинчи бет де бегетиле. Айтгъанда, йыл да арив гетди йылыбыз. Айтагъаным, бары да номерлени заманына геч къалмай чыгъардыкъ. Язывну гьакъында мен бираз алда да айтдым, дагъы да такрарлайман. Гьали бизге язывну гьасиллерин чыгъарма герек. Биз гелеген йылгъа нечик болажакъ? Бу йылда биз язылдыкъ, 4000 экземпляр болду бизинки. Госзаданиябыз бизин 3400 буса да, биз 4000 этдик. Гьали бу йылгъа шону биз якълажакъбыз 4000-ни де, шолай бираз артыкъ этип этдик. Айтгъанда, булайына Хасавюрт районундан 1200 подписка бар, почтадан да, альтернативный Дагпечатьдан да. Бабай район 350-ни ала. Шолай ала Буйнакский район, 400-ню ала Къарабудагъгент. Къумторкъали район 450-ни. Ондан къайры да Магьачкъалада язылгъанлар да бар. И Къаягентни де унутмайыкъ, Къаягентде язылгъан шолай 400-леге ювукъгъа, 380-лер. Мычыгъыш республика булан байлавну болдурабыз биз олар булан да. Бугюн хамис гюн, газет чыгъагъан гюнюбюз. Шону учун да тюшден сонг бизде уллу жанланув бола. Мен газетни ахырынчы керен къарап чыгъаман. Сонг гелип, биринчи охуйгъан, йиберген материалны охуйгъан старший корректор Хадижа Жамбулатова булан гьакълашагъан ерлерим бола. Бир-бир затланы сорайман, бир-бир затланы о айта магъа, мен айтаман. Нечик де, гьали шунда да, гьали бир сагьат биз шунда алгъанда, муна такрарлар бар, болгъан ерлер бар, бир-эки сёз, бир предложение де тайдыргъанман, сен шогъар къарарсан, бир тергевлю кюйде, шогъар да къарарсан. Шуну да алышдырдым, мунда да башгъа министерствону язып къойгъан болгъан, шону бир сагьат алышдырып этдик. Шулай затлар бираз дагъы да тергевлю болсакъ яхшы. Будур бизин уьчюнчю бетибиз. А бу гюлюмлейген бетибиз де, бу 10-нчу бетде мен бугъар къарап чыкъдым. Мунда арив, таза, бир эки-уьч ери бар шуну янгыдан такрарлангъан эки-уьч зат. Шуну да тайдырыгъыз, маънасы ёкъ. А сонг къалгъан бетлеге де къарарбыз дагъы да. Мунда гьали гелген сагъа булар къайсылардыр сагъа гелген? Тарихге гёз къаратсакъ, къумукъ тилде чыкъма башлагъан гьалиги «Ёлдаш» газетден таба халкъыбызгъа яшавну бары да янлары булан таныш болма, англавун, билимин артдырма белгили имканлыкълар яратылгъан. Муна бугюн де бар имканлыкъланы къоллап, охувчуну талапларын кютмек учун тергевюн тартмакъ, газетге бакъгъан якъдагъы янашывун яхшылашдырмакъ, охувчугъа болгъан чакъы ювукъ болмакъ муратда газетни къуллукъчулары тюрлю ёллар излей, ахтара. Шо биз башлап этгенде йимик айтагъаным мени, шо тюрлю-тюрлю жанрларда, тюрлю-тюрлю къайдаларда ишлейбиз. Аслу гьалда биринчи бети газетни официоз деп айтабыз. Гьукуматны иши, Россияны иши, Россияны гьукуматыны иши, Россияны белгили агьвалатлар, тарыкъ агьвалатлар бизин охувчулагъа. Ондан сонг экинчи, уьчюнчю бетинде Дагъыстанда юрюлюп турагъан гьаллар, ишлер. Озокъда, биз мунда Дагъыстанны милли проектлеге гёре этилип турагъан ишлерине кёп-кёп агьамият беребиз, булар барына да милли проектлеге гёре этеген. Неге тюгюл эсе, олар Дагъыстанда бугюн адам бир заманда гёрмеген кюйде кёп уллу оьлчевлерде юрюлюп тура. Шону, шо малуматланы интернетден эсе бираз башгъа кюйде бермеге, тилни арив англайгъан кюйде бермеге, муна шо биринчи журналистни иши. Газетни бир аслу бёлюгю деп гьисап этиле политика бёлюк бар. Онда жамият къурумлар, сонг депутатланы масъалалары, башгъалары шолай шо бёлюкден таба гете, аскер къуллукъ Ну, масъалалары да шондан таба гете. Мен оьзюм гелгеним йыл ярымлар бола мунда ишлемеге. Шо гелгенде мен айтдым, гелигиз, бираз халкъ англашагъан кюйде этейик, халкъ сюеген кюйде этейик газетни. Бираз макъалаланы къысгъартып берейик, узун-узун шаршавлар деп айтабыз биз, шаршавлар бермей, къысгъа этип береген кюйде. Бир бетге уьч-дёрт макъала берсенг арив. Яда уллу макъаланы, бизге журналистика охуйгъанда айтагъан кюйде, гиччи-гиччи подзаголовоклар деп айтагъан кюйде, заголовокдан къайры да, башындан къайры да, тюпде де дагъы гиччи-гиччи бёлюп, ужурлу этип берсенг, охумагъа амракъ бола. Аслу борчу журналистни етишдирмек малуматны. Халкъ охуп болагъан кюйде, халкъ сюеген кюйде. Айтагъаным, халкъ учун ишлемеге герекбиз. Бугюн мунда ишлей 32 адам, шолардан алтаву ярты ставкада ишлейлер. И бар ичинде ишлейгенлер де бар, бар редакциядан тышда ишлейгенлер де. Тышда ишлейгенлер, олар хас мухбирлерибиз, бизин хас мухбирлерибиз, яда айтайыкъ, оьз мухбирлерибиз бар районларда. Мисал этип айтсакъ, Бабаюрт районда Герейхан Гьажиев, Къаягент районда Магьамматрасул Ибрагьимов, Буйнакский районда Абдулла Залимханов. Шолай да бизде редакцияда ишлемей, тышда ишлейген мухбирлерибизни бириси Алав Алиев. О бизде юрюте аслу гьалда «Жамият ва низам» деген бетни, и булай арив къужурлу макъалалары да бола. Дагъы да айтсам, бизде алты бёлюк бар, алты редактор деп айтабыз да, алты бёлюк бар. Гьар бёлюкде бёлюкню редактору деп айтабыз. Биринчиси жамият ва политика бёлюк Набиулла Магьаммадов, о аслу гьалда официоз деп айтагъан шолай макъалалагъа къарайгъан адам. Ондан къайры да о янгыз о темаланы язаман, оланы гьакъында язаман къарап турмай, очерклери бола, тюрлю-тюрлю къужурлу макъалалары бола. Жамият политика бёлюк газетни аслу бёлюгю деп гьисап этиле. Бёлюкде кёбюсю гьалда политика ва жамият яшавну гьакъындагъы материаллар бериле. Быйылны февраль айында Украинада башлангъан, гьали де юрюлюп турагъан хас аскер операцияда ортакъчылыкъ эте туруп, бизин мундан гетген яшлар бар кёп. Биз оланы гьакъында да кёп бердик газетде. Даже булай юртлагъа барып да, гьарисини гьакъындан да, ата-анасы булан да сёйлеп де, лакъыр этип де яздыкъ. Гьар тюрлю булай макъалалагъа гёре телефон сёйлейгенлер де бола. Даже шунда гелип, Ленинкентден инициативный группа оьзлер онда салмагъа сюеген памятникни этмеге бизге ихтияр бермей тура деп, шолай масъалаланы да гётерип, о гьакъда язма да яздыкъ. Шолай масъалаланы да арагъа чыгъара. Охуйгъанлар бар газетни, тек алда йимик тюгюл дагъы. Адабият бёлюкню редактору Яраш Бидуллаев. Аслу гьалда мен Ярашгъа айтаман: «Яраш, алдагъыланы да къозгъай турма герек, унутулуп къалгъанланы да. Эгер де бугюн яшлар интернетден къарап бир-бирлерин гёрюп бола буса, бирлерини телеграм каналлары бар, бирдагъы каналлардан, социальный каналлардан гёрюп бола буса, унутулгъанланы бирев де салмагъан оланы. Шоланы чыгъара турма герек. Заманда бир, йылда бир керен сама да шону гёрюнюшю болма герек, бир эки-уьч буса, шиърусу болма герек, шолайланы да». А кёбюсю гьалда бизде юбилейлер бола. Шо юбилейни биз беребиз бир бетни. Шону гьакъында бираз хабарлайбыз. Билмегенлер, оьсюп гелеген яшлар, ону гёрмегенлер, китапларын охумагъанлар. Гьалиги вакътиде биз билебиз, алда йимик язывчуланы китаплары аьр-бери яйылмай. Биргине бир ер, муна шу да газетден таба шоланы гьакъында хабарлайгъаны. Шондан таба гёре. Бир-бир учителлер, муаллимлер магъа зенг этеген кюйлери бола. Мисал учун, Аткъайны гьакъында бир ерде де тапмайбыз, сенде ёкъму материал? Мен айтаман, «Ёлдаш» газетде бар. Алыгъыз, охугъуз. Неге тюгюл эсе де, биз оланы юбилейи болсун, бир белгили башгъа бир тархы болсун, биз оланы гьакъында айтмай къоймайбыз. Адабият ва маданият бёлюкню редактору гьисапда быйыл гёз алгъа тутгъан кёп иш этилди. Аслу гьалда биз мени бёлюгюмден гете язывчуларыбыз, шаирлерибиз, оланы юбилейлери. Быйылгъы юбилейлер, 30-гъа ювукъ юбилейлерин бердик биз газетде. Оланы шиъруларын бердик, оланы асарларын бердик, суратлары да булан белгиледик. Гьали Магьамматсолтан Ягьияевни быйыл шу декабрь айда оьтгериле, огъар да башлап берме де берген эдик, бирдагъы гьали илму конференция болажакъ, ону яратывчуларына байлавлу, шондан да материаллар бережекбиз. Айтагъаным, гелеген йылгъа да бу йылдан эсе кёп бизин юбилярларыбыз, язывчуларыбыз, шаирлерибиз, 40-гъа ювукъ бар олар, шоланы барын да эсгерип, барын да асарларын да газетге де салып, оьтгермеге сюебиз юбилейлерин. Адабият бёлюкню, огъар биз маданият бёлюк деп айтабыз, тек кёбюсю ишлери адабият булан байлавлу, Яраш Бийдуллаев юрюте. Шу республикада шу яратывчу интеллигенцияны булан нече де арив байлавлукъ да тутуп, арив иш де юрютюп, къолундан иш де чыгъа яхшы. Маданият бёлюкню гьакъында айтсам, районларда оьтгерилген маданият гьаракатлар бола. Барып районлагъа шо чараларда ортакъчылыкъ этип, оьзюбюз де язабыз. Сонг байлавлукъ тутабыз маданият бёлюкню башчылары булан. Олар булан интервью этебиз. Шолай интервьюлар Бабаюртдан чыкъды, Хасавюртдан чыкъды, Буйнакский райондан чыкъды, Къаягент райондан чыкъды. Шолай байлавлукъ юрютебиз районланы маданият бёлюклерини ёлбашчылары булан да. Даим байлавлукъдабыз. Гьеч юртларда, ерлерде болса маданият чаралар, маданият гьаракатлар, не юбилей болсун, не де башгъа тюрлю календарный тархлар болсун, маданиятгъа байлавлу. Шоланы гьакъында да язып, ерлердеги авторларыбыз да йибере, мухбирлер де йибере. Биз оьзюбюз де шолай гьаракатлагъа барып, оьзюбюз ортакъчылыкъ этип, газетде язмагъа къаст этебиз. Бирдагъы бёлюк, агьлю, жамият бёлюк ва социальный яшавну, яшавлукъ гьалларын язагъан, о да Паху Айбуллаева. Шону да къоймай юрютебиз. Аслу гьалда биз арив юрютдюк деп айтма ярай коронавирусну вакътисинде. Шогъар гёрсетип, авругъанланы сёйлетип, аврувланы статистикасын берип, демек, гьар адам сакълансын учун не чаралар гёрме герекни гьакъында да айтдыкъ. Магъа тапшурулгъан бёлюк агьамиятлы бёлюклерден бири, неге тюгюл савлукъ сакълав гире, ихтиярлар якълайгъан къурумланы ва агьлю масъалалар гиреген. Бизин яшавубуз гертиден де савлукъдан башлана десек де ярай. Шону учун да аслу гьалда савлукъ сакълав тармакъдагъылагъа тергев берилди деп айтмагъа боламан. Айрокъда бизге бир басгъын йимик гелип, шу коронавирус да, шондан халкъ да инжинген, гертиден де шо масъала бизин биринчи масъалалардан санала эди. Шо саялы аслу гьалда шону къуршамагъа къарадыкъ. Ондан къайры да гёз алгъа тутулгъан, болгъан чакъы къарап, гьар ерлерде, сюйсе Дагъыстанда болсун, бизде, сюйсе Дагъыстандан тышда болсун, айрокъда жагьил бизин касбучуларыбыз гьар ерде яхшы деп сынав ишлейгенлени къуршамагъа къарай эдик. Тюзю, бары да яшавгъа чыгъып да битмеген, амма гелеген йылгъа гёз алгъа тутулгъан, янгыз бизин шу Дагъыстанны ичинде тюгюл, тышдагъыланы да къуршамагъа бизин савлукъ сакълавда. Гёз алгъа тутулгъан шо да, болгъан чакъы ихтияр якълайгъан къурумланы ишлейгенлени къуршамагъа. Ондан къайры да лап да зат, агьлю масъалалар. Шогъар да айрыча тергев бермеге гёз алгъа тутулгъан. Экономика ва экология. Бу бёлюкню юрюте Къарамагьаммат Къараев. Кёп бола ишлейгени, кёп йыллар бола, арив сынаву да бар. Шону учун шо темаланы, юрт хозяйство темаланы шо арив юрюте. Экономика, юрт хозяйство, промышленность, башгъа тармакълар шо бёлюкден таба къуршала, шондан таба гетме де гете. Тюзюн айтмагъа герек. Шо ягъындан айрокъда шо бизин республикабыз, кёбюсю аграр республика деп айта да бизинкилер. Промышленность онча гючлю тюгюл буса да, оьсмеген буса да, аграр якъдан, аграрный, юрт хозяйство масъалаларда охувчулагъа етишдиребиз бу сагьатгъы, бугюнгю гьалны, республикадагъы гьалны. Къарамагьаммат Къараев о бёлюкде хыйлыдан берли ишлей. Оьзю де журналистиканы факультетин охуп битдирип гелген, район газетден башлап ишлемеге сынав топлап, шу газетни де гьар тюрлю бёлюклеринде ортакъчылыкъ этип, бу сагьатда да яхшы натижалы иш юрютюп бола, юрютме де юрюте Къарамагьаммат. Журналист гьисапда мен бир гьалиги талаплагъа гёре оьзюмню билимлеримни камиллешдирмеге, толукълашдырмагъа къарайман, гьаракетиме. Айрокъда газетлени де охуйман. Гьалиги заманда, тюзюн айтсам, интернетден кёп пайдаланаман, сайтлардан, гьар тюрлю сайтлардан. Шо сайтлагъа къарап, эгер де мен шо теманы язагъан заманда сен шо сайтлагъа къарап, сайтлардан таба ахтармасанг малуматны, нени борчгъа салынгъан оланы алдына, борчлар токътагъан оланы алдына, нечик яшавгъа чыгъарыла, не этиле деген затлагъа къарап, мен шолай къураман ишимни мен. Айрокъда гьали бары да тармакъларда, министерликлерде, районларда, гьатта юртларда, школаларда сайтлары бар, гьар хасы. Онда гирмек о бек пайдалы, гирип онда. Гьалиги заманда мен яш наслугъа да шуну таклиф этемен, ата-аналагъа да, муаллимлеге де. Телефонланы не учун алабыз биз яшлагъа? Телефонланы не учун беребиз? Шолагъа «Мен аламны уьйренемен» деген сайтлар бар. «Мен аламны уьйренемен» сайтлар бар. «Я познаю мир». Бары да яшавну бары тармакъларына байлавлу бёлюклер, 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 бёлюклер. Сонг гёрмекли адамлар гьакъында, гьюрметли адамлар гьакъында, «Жизнь замечательных людей». Мени яшларымны, яшларыма да мен айтаман. Къарагъыз, ата-анасына да айтаман, муна яшларым бар. Шону учун берилген бизге бу имканлыкъ интернетни деп айтаман. О саялы магъа да не оьзюм кёмек этеген саялы, мен гележекде таклиф этемен ата-аналагъа да, учительге де шолай иш гёрмекни, шондан интернетден табалар, шону къолламакъны. Озокъда, мен яшавда да, сынавда да ону гёремен. Мен сагъа айтдым, бараман командировкалагъа да. А тек булай информацияны да аламан оьзюм тийишли сайтлардан. Дин, яш оьрюм, спорт — бу бёлюкге Насрулла Байбулатов къарай. Гертисин айтса, мен ону язагъан кююн де ушатаман, тилин де ушатаман, тюрлю-тюрлю темалар да таба. И ондан къайры да о «Дин ва яшав» деген бетинде яшланы, гьали биз артда, мен гелгенден сонг биз ойлашып чыгъаргъан «Энемжия» деген яшланы бетинде чыгъара. Айтагъаным, шолай да бар бизин сетевой ресурс деп айтабыз, сетевой издание, шодур электрон къайдада газетни чыгъаргъаны. Шону да бу сагьат юрютюп тура Фазиль Танаев. Ону булан дагъы да экев де бар. Уьчев юрюте шону. Айтагъаным, олар да тышда ишлейгенлерден бизде бирлери. Къалгъан ёлдашлар да, гьали биз бираз жагьиллерден къуршалгъан адам Насрулла Байбулатов. Юртдан гелип ишлей, райондан гелип ишлей. Къайсы ягъындан да, жумла тизив ягъындан да, макъалаланы табагъан кюйюнден де, масъалаланы гётереген кюйюнден де яхшы бажарагъан улан. Муна шогъар мен бек сююнемен, неге тюгюл эсе, 50-леге де етишмеген улан, арив. Шу бизин артыбызда, бизден сонг къалажакълар муна шулар. Ондан къайры да мунда кёп йыллар бола ишлейген арив, пагьмулу, бажарывлу корректор, старший корректор Хадижат Жамбулатова. Бир-бир затлагъа, огъар бир-бир затлагъа гьакълашагъан адамларым бириси о. Неге тюгюл эсе, тилни де яхшы биле, газетде кёп де бола ишлейгени, сынаву да бар деп айтма сюемен. 40 йыллар да бола мен ишлейгеним, хыйлы стажым да бар. Аслу гьалда мен корректор болуп башлап бериле, муна магъа шу распечаткаланы чыгъартылып бериле. Мен охуйман, охуп, мен оьзюм билеген, болагъан кюйдеги хаталарын да тюзлеп, орфографический болсун, стилический де мен тюзлеймен. Менден сонг гете отделгъа, отделдан магъа геле. Сонг мен беремен замглав редакторубуз Гъапур Салиммурзаев, о охуй. Шолай сонг къайтарып правкалагъа берине, тюзелтив этсин деп. Ондан сонг янгыдан шу, муна полосалар дейбиз шулагъа, гьар бетине янгыдан чыгъартылынып бериле. Шунда да хыйлы нечакъы тюзелтивлер бола. Биревлер бола айтып, мен материалны булай этдим, олай язып йибердим деп, къысгъартма тарыкъ буса да, хаталары болса да, кёп уьстюнде ишленип оьтеген зат бу газетге салынгъанчагъа, шолай чыкъма да чыгъа. Мундан къайры да мен дагъы да юрютемен «Ажайып дюнья» деп бетни. Магъа айтгъан эди редактор, боламысан гьар жумагъа онгарып берсенг деп. О бираз буну да, ишни де эте туруп, магъа бираз четимлеше эди. Четим бола эди, мен де гьар бир номер къоюп, бир номер берейим деп, она шолай юрютюп тураман. Дагъы да айтмагъа сюемен кёп йыллар ишлеп турагъан Нурсюю Албасханованы гьакъында. О бугюн газетни чыгъарагъан редактор, жаваплы редактор, жаваплы секретарь деп айтадыкъ биз алда. Шону да кюте бугюн, шо эки де ишни кюте. Бек бажарывлу. Айтагъаным, магъа мунда артда да гелип, телевидениеден гелгенден сонг уьйренмеге кёп-кёп сынавлу адамлар барды. Озокъда да, мунда яшлар да бар. Шоланы бириси Патимат Бекеева, ишлеп турагъан, технический ишлер бар, Солтанат Кайырбекова, Марьям Исаева, ну, шолай ва башгъалары. Мен ишлейген бёлюк билим беривню ва яшёрюмлени масъалаларына къарайгъан бёлюк. Кёбюсю гьалда, озокъда, биз билим беривге байлавлу бизин муаллимлени ишини гьакъындан, ондан къайры да билим берив министерство, Дагъыстан Республиканы билим берив министерлигини ишлерини гьакъында макъалалар язабыз. Шоланы бизде болуп турагъан билим беривге байлавлу, охутувгъа байлавлу, школаларда да болсун, яшлар бавларында да болсун. Охувчулар булангъы аралыкъланы, байлавлукъну беклешдирмек муратда, оланы газетге байлавлу маънасына, формасына байлавлу таклифлери, пикрусу булан таныш болмакъ ва газетни ишин шо таклифлеге гёре дагъыдан-дагъы яхшылашдырмакъ муратда «Ёлдаш» газетни редакциясыны къуллукъчулары ерлерде охувчулар булан ёлугъувлар, конференциялар, дёгерек столну айланасында пикру алышдыра, яшавну тюрлю янларын къуршайгъан масъалаларын аргъа салып ойлаша, редакцияда охувчуланы къабул эте. Гьали биз ойлашып, Гебек булан да, редактору, гьалиги баш редактору газетни, бирдагъы да айланып школаларда яшланы шу газетге къуршайгъан кюйде кружокларын, газетни ювукъларыны, ёлдашларыны, къурдашларыны кружокларын этмеге деп гёз алгъа тутгъанбыз. Муна бу йылдан тутуп башланажакъ шо да. Шу йылны ахырына муна биринчи сапары болма да болду редакторну. Муна ёлдашлары булан бирче барып, школада къатнап, айтып, шолай кружоклар къурмагъа хыялыбыз бар. Юртлар булан байлавлукъларыбыз, ерли мухбирлер булан байлавлукъларыбыз ёкъ. Шону учун да биз гьали гелеген янгы йылда юртлагъа барма сюебиз. Юртлагъа баргъандан къайры да школагъа барма сюебиз. Школагъа барып, шонда язагъан яш адамлар бар буса, шоланы арагъа чыгъармагъа къаражакъбыз. Оланы адабият кружогу бар буса, шонда ортакъчылыкъ этмеге сюебиз. Насигьат берме сюебиз. Мунда сынаву бар адамлар да булан барып. Айтагъаным, муна шу ишлени биз юрютмеге гёз алгъа тутгъанбыз. Муна артдагъы айланы ичинде бир башгъачалай ёл тутуп, янгы ёл тутуп да айлана. Озокъда, алдагъы ёлубуз да бизин эски ёл деп айтып, ону ташлап къоймагъа кююбюз ёкъ. Онда да биз охувчу булан байлавлу юрютебиз бары да затны. Гьали районлар булан бираз мекенли, тыгъыс байлавлукъ тутаман деп, гьар районну ёлбашчысы булан барып, ёлугъуп, мундагъы адамланы да алып барып оьзю булан. Яшавда болгъан алмашынывлагъа да къарамай, «Ёлдаш» газетни оьмюрю сыралы бара. Яшавлар хыйлы алышынды. Халкъыбыз оьзю де яшавгъа башгъа гёзден къарайгъан болду. Амма шо вакътини ичинде «Ёлдаш» газетни баш борчу алышынмады.